7 munud I chwarae yma ar stadiwm M&P. D-sgôr, tafliad hir Allen, chwilio am Parker, ymwneud Cosby. Mae yna ergyd ond dros y bar a hi gan Thomas Hillman. Mae'n cael ei hunan yn rhydd. Mae gyfle am ergyd, ac ergyd gyntaf noson dros y bar gan Tom Hillman. Leicester. Ac Theo Wharton. Wharton hefyd wedi wario bêl-droed i'r Bari. Mewn at Joe Lloyd. Lloyd a chyfle I fynd am gol. O, mae'n ergyd dda. Ergyd bwerus gan Joe Lloyd ychydig dros y bar. Y gorau ni wedi gweld o gochion Llanelli yn y 10 munud agoriadol. Lloyd. Mae yna ergyd o chydig heibio'r postyn. Liam Eason oedd wedi dod yn ddyfnach I gasglu'r bêl. Ond ychydig heibio'r postyn gan y prif sgoriwr Liam Eason. Allen. Troad hyflyd gan Parker I ryddhau. Keach. A'r gol agoriadol yn dod I Josh Allen. Oedd hi'n symudiad hyfryd. Allen yn cychwyn pethau ymlaen at Parker rownd y gornel. Keach yn dod o hyd I Allen. Ac Allen yn llithro'r bêl, heibio I Cochlan. A'r tîm cartre sy'n mynd ar y blaen. Mae Gerrard newid cyfeiriad y chwarae at Strinati tu fewn. A'r ergyd yn cael ei arbed yn dda gan Morgan Davies. Yr ergyd gan Eason. Llanelli'n cnocio ar y drws, ond Cambrian sy'n parhau ar y blaen. Taylor Jones. Allan i'r asgell at Eason. Fe sy'n croesi, hanner cyfle fan hyn. Mae yna weiddi am gico'r smotyn am drosedd. Jordan Harmon yn anwybyddu ysgrechen gan y cochion. Paslap gan Hopkins. Dyma Hillman. Hillman mewn i'r cwrt Cosby. Os yna gyfle I groesi, mae y tu hwnt I Parker. Ond Keach sydd yno. Keach! O, hanner foli. Nath I ddal o'n anhyfryd. Ond yn anlwcus. Birch. Pas dda at Price. Price mewn I drad Parker yn gosod y bêl at hyn y canol. O, chwip o ergyd gan Cameron Keach. Reit ar draws wyneb y gol. Mae'n efallai taw croesiad at Parker oedd y dewis ore. Ond Keach dal i'n bert eto. Fas ymlaen at Eason. Eason, fan hyn mae ar ei ore. Eason yn troi. Mae'n bwydo'r bêl yn ôl. Ac mae'n cael ei glirio. Wel, Cronin oedd y gosa ati. Ond gwaith campus gan amddiffyn Cambrian. Ware teg I Liam Eason. Nath e gael I ben lan yn bwydo'r y bêl nôl I lwybr Sean Cronin. Ond gwaith campus gan yr amddiffyn I glirio. A mae'r tîm cartre yn parhau ar y blaen o gol I ddim. Chydig dros awr wedi chwarae. Parker yn codi, y bêl tu hwnt yn fe. Dyma Keach yn cymryd yr ergyd yn gynnar. A Scott Cochlan yn ychydig o drafferth am eiliad fanna. Y weledigaeth gan Keach I weld nad oedd Scott Cochlan lle ddyle fe bod. Gol Jonathan Hood yn gwahanu'r tîmoedd lawr ar y leido yn erbyn adar gleision Trent Thomas. Oedd angen ennill hynno I gadw'r pwysau ar Llanelli. Parker nôl mewn. O, a mae ergyd isiel Cameron Keach i'r rhwyd ochr. Ond eto, Parker wedi bod yn ddreinen yn ystlys Llanelli drwy gydol y nos yn helpu'r bêl ymlaen I Keach. Fe'n troi yn gyflym, ond I ergyd i'r rhwyd ochr. Allen yn annog crediad gan Parker. Parker I mewn. Parker! Heibio Scott Cochlan, ond hefyd yn heibio'r postyn o bellfordd fyd. Ond mae Tim Parker, perfformiad 5 seren gan y gŵr yma, yn arwain y llinell flan, mwy na lai ar ben I hun. Cic gornel I Llanelli at y postyn pella. Mae Davies yn ei methu hi. A mae'r gol yn dod. A Eason sydd I chael a drychwch ar y golygfeydd yma yn stadiwm M&P.
y bel yn rhydd yn y cwrt Cosby, a Liam Eason sydd wedi sgorio 9 gol mewn 6 gêm cyn hynno i Llanelli, sy'n sgorio eto 26 am y tymor, ond y bwysicach a'i dyna'r gol sy'n mynd i sicrhau dyrchafiad i gochion Llanelli. Wel, llyged pawb ar Jordan Harman. Faint i ni'n mynd i chwarae dros y 90. Bel yn cael ei daro man at Eason. Eason ar ei drod chwith. Yr arbediad a'r peniad. A mae'r bel dros y bar. Ond mae yna gam sefyll beth bynnag. Eason yn creu y tro hwn. Alle Llanelli wedi sicrhau'r 3 phwynt. Ond yn methu cymryd y cyfle ola. Cochlen. Pawb yn edrych a Jordan Harman, a dyna ni, y chwiban ola. Mae pwynt yn mynd i fod yn ddigon i Llanelli. Nhw yw pencampwyr cyngrair y de 2024-25. Ac o ganlyniad yn dychwelyd i uwch gyngrair Cymru am y tro cyntaf ers 2019. Mae'r dathliadau yn dechrau yma ar Stadiwm M&P, a cochion Llanelli sydd ar champagne heno. Nhw sy'n dathlu. Mae Tre Thomas wedi colli yn Lido Afan, felly mae pwynt heno yn ddigon i sicrhau y bencampwriaeth a dyrchafiad. Llongyfarchiadau i Lee John, i dîm hyfforddi a chwaraewyr y cochion. A'r gwir o Barc Steben Heath sy'n mynd i godi'r cwpan ar ddiwedd y tymor a dychwelyd i uwch gyngrair Cymru y tymor nesaf.